Bong-bong. Sejauh mata memandang begitu, penangkilan semua luar biasa. Nembé titiang aturang ayah riki ring Parhyangan Ida Betara ring Samuan Tiga. Wih, kaaksi sareng semeton titiang itu. Wih, suksma. Ledangan. Ayo lanjutkan bin begitu. Demen ajiné. Suksma. Wih, ada yang sini. Adi dini ente ngoyong. Wih, cici. Awaké waé dini enggak ada nyawané itu. Nggih, Kang ya. Wih, ada artis nyah adiné. Ada YouTuber terkenal dari Kakul Polo nih ditu. Nggih, kéngkénang. Yang penting umah iya nih dini. Ayo nggih, lugrayang niki titiang majeng ring para ratun titiang, suryan titiang, kuangen titiang sané wénten riki, lugrayang. Sadéréng titiang lantur niki indik pamargi hiburan duéné titiang unggahang pangastungkara. Om Swastiastu. Wah, yén tolih penontonné kelasné lén nih. Di depan kelas VVIP. Ané majujuk kelas ekonomi. Ané ditu tuh kelas bisnis tuh. Ada artiné bisnis, bis bisikan, nis niskala, panak mangku, panak balian, ditu pun nengil nyengker. Wih, luar biasa. Nuhun artiné mun pengayah, ya, apalagi riki di daerah Berdulu tuh. Daerah Berdulu, daerah sapi wisata, pariwisata. Para ratu wénten Atu Aji, Atu Biang, ketekaning wénten Atu Suryan titiang makasami tongos ngigel soroh Atu masih. Karpété soroh Atu niki. Atugel-tugel. Niki misi selem deh, bin misi barat tuh. Luar biasa. Titiang merasa dihargai sebagai seniman, napi malih kasanggra antuk semeton titiang saking Kangin Ketkauh. Iya kok. Ketkauh, Kekangin Ketkauh. Demen ajiné. Akhirnya pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang, maka itu kita harus berkenalan. Watan titiang Peceh Ajus. Peceh pemuda cerdas, H humoris, pemuda cerdas yang humoris. Nggih, sing nyanduk. Prinsip titiang hidup di gumi ini adalah belajar mati, karena mati paling kéweh. Kenapa mati paling kéweh? Karena yén mati kedat sing dadi, mangkian sing dadi, krasak krisik sing dadi, mangkané kéweh amun nak mati tuh. Ngédung lajah mati nih. Kang Yang tuh, wih, demen ajiné. Titiang asli pragina saking Gianyar, pelekadan titiang riki ring Manik Tawang, Tampaksiring. Kelih titiang di Badung, masuk di Buléléng, ngekos Jembrana, Pak. Ledangan johang duén bedik. Beb Radé malih bos-bos titiang ledangan iki nak asli ja titiang Gianyar, kuala nak bibih-bibih Buléléng, ledangan. Bibihé agak buléléngan bedik, agak kerasan bedik, ledangan. Tapi yang namanya di Buleleng itu karena kenapa keras-keras, yang penting hatinya baik-baik. Itulah orang Buleleng. Tepuk tangan buat orang-orang Buleleng yang selalu menghibur kita di media sosial. Ya, yakti yang mendikit sira uning niki kali bajang-bajang, truna-truna, terutama buat yang truna-truna nih. Kalau mau nganggur, perhatikanlah yang namanya tempat tongos nganggure. Kalau mau nganggur punya cewek di Karangasem, harus tahu bagaimana dialektika Karangasem. Yén di Karangasem nah agak mejepit-mejepit silitné ngeraos. Alus-alus tapi jepit-jepité silitné. Ngomong, ya misal ras niki titiang nganggur ke Karangasem, ngomong méméné ané luh. Pih, sareng sira mriki. Nah, alus, pala mejepit. Abulan titiang nganggur ke Karangasem, ambéyén jidih. Mesautné kéweh gitu. Ini kok kalau di Karangasem, kalau di Bangli lain lagi. Logat dan dialektika orang Bangli itu soroh misi ok. Contoh, mara neked titiang ditu takonanga. Oh, misi ok. Takonanga kéné méméné ané luh, "Pi, cai Agus mara mai ok?" Méméné sing barong ok. Oh, Bangli. Mémé barong orang. Lautin. Ai, Mé, mémé icang sing barong, mémé icang rangda, bapan icang celuluk pakai. Makanya hati-hati. Itu Bangli. Kalau di Buleleng banyak cicing. Hati-hati. Anggur ke Buleleng cicing dogén makacaan. Wih, cicing ini mara menang. Oh, mara jeneng kalau dulu packing ini cicing orang. Hati-hati. Ada titiang lah timpal itu mara teked di Buleleng, di Bon Biu. Mara teked di Buleleng, wih, ada nyamané teka, cicing masih. Mara teka nyamané, wih, cicing ini ngenah sih. Ngomong nyamané, awi, abeli, aké nak mara pesu, mara man mulih aké. Men ija énté aké masuk, beli. Ija ya, ija énté masuk, di fakultas kedokteran, mesaut. Men ija jani megaé énté. Di rumah sakit Sanglah, mesaut nyaman timpal titiang. Wih, cicing ini dadi dokter. Dokter cicing. Ané berpikir men dokter ini cicing pasiennya apa ya? Itu kalau di Buleleng. Walaupun yang penting keras seperti tadi yang dia katakan, walaupun keras tetapi hatinya lembut-lembut. Itu Buleleng. Ya, kalau di Tabanan lain lagi. Yang di Buleleng banyak cicing, di Tabanan banyak léak. Aduh, léak. Kemarau kayak menanggung. Aduh, léak. Kija lasan. Makan alu, oto-oto nyama tonya. Oh, léak lasan alu tonya gitu kan di Tabanan. Makanya hati-hati berpikir, udah. Walaupun apapun dialektika masing-masing daerah, Gianyar, Bangli, Tabanan, Badung, Denpasar, dan juga Negara, kita tetap satu di Bali. Mari ajarkan bumi Bali ini dengan adat dan budaya. Itulah tujuan kita hidup di bumi ini. Maka dari itu niki luar biasa ya, niki penabuhnya luar biasa niki saking Sekaa Sat yang ada nih. Oh, Sekaa Samas luar biasa. Tepuk tangan buat penabuh luar biasa. Ya niki penabuhnya dua ngamolin prembon, ngamolin barong, yén jumah-jumah titiangé, pemuda titiangé dua tabuhné keren-keren. Tabuh telu dén tawang. Pertama arak, kedua tuak, berem, lauk itu kan. Ini syukur, marilah kita ajarkan Bali dengan tradisi yang kita miliki. Kita harus bangga dengan tradisi. Wih, luar biasa nih. Ini ruang warung kawalan nih. Lu royang niki tuh yén demen atiné, tapi wau titiang riki luar biasa. Manggihin titiang rejang renteng riki demen atiné. Amun ibu-ibu nggih rejang renteng demen atiné. Napi malih yén ibu-ibu nyak kompak nggih rejang renteng. Wih, nyak yén riki di Bedulu di daerah-daerah sekitar itu Blahbatuh, onyang jegég-jegég, putih-putih, pedas-pedas. Yén jumah titiang, mémén titiangé, wih, berpikir menang nggih rejang renteng, berpikir ya. Berpikir napi? Yén riki naik kulitné putih, pedas. Mabaju putih, makamen kuning cara widyadari. Yén mémén tiangé, kulitné selem, sirahné lengang, mabaju putih, makamen kuning, uling joh cara rantasan majalan, Bu. Berpikir otak ngemang ngiger rejang renteng. Dugas niki purnama kedasané sinarengan odalan di Besakih di Batur. Mémén titiang lagi ngayah. Ngigel Rejang Renteng. Wih, mémé ja ngajum-ngajumang dogén, mémé sing nawang ngigel, nagih nawang ngigel Rejang Renteng. Apa maan mémé ngayah, beliang mémé sanggul tuh, kéto pun. Mén éngkén meli sanggul sirahé lengar, dija kapasang sanggulé kéto. Au, nah mémé beliang naké mémé sanggul tetelu. Woi, adi liu masanggul. Au, pang dori misi sanggul, di duur misi sasak, di depan pang misi poni lempar. Uning poni lempar. Ané masréot ka matané nika napi? Amun sréotanga ka matané, lemparang bedik ketamplér. Poni lempar adané. Itu ibu-ibu sekarang. Kalau poninya lempar, bulu matanya anti badai. Oh, amun ané masréot gedé kéné, gedeblek, gedeblek, gedeblek. Bulu mata anti badai. Itu yén ibu-ibu. Yén ibu-ibu, mémén tiang sing nawang ngigel Rejang Renteng. Kenapa sing nawang? Mémén titiang pengusaha, pengusaha bangkung, bangkung dogén 50 ngelah. Makané lengar sirahné mikir bangkung. Pengigel Rejang Renteng sing nawang ngigelan, bisané cuma nempa. Nempa mémén tiangé. Ngigel Rejang Renteng biasané né sing nawang ngigel kan dori jemaka tongosné, Bu. Yén niki mémén tiang lén di tengah-tengah jemaka, di depan klian PKK, di belakang sekretaris, samping kanan bendahara satu, samping kiri bendahara dua. Mémén tiang di tengah-tengah. Mé, jadi itu ngoyong, au mémé pang maan nempa kéto ampun. Wéh, ngigel Rejang Renteng. Nenong nang nenong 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 nang nenong kamples. Poni lempar ngurung mata. Nenong nang nenong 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 nang nenong kamples. Tungkul konsentrasi jak poni lemparé nak matayungan mai mémén tiang idak mai matayungan. Coléka kén sekretarisé. Colék. Makledutan mémén tiangé kledut gitu. Berpikir otak, ngigel Rejang Renteng sing tawang, kan berpikir otaknya. Oh, ternyata Rejang Renteng misi nyelek jit. Celeka klian PKK-né. Nenong nang nenong nang tong, nenong nang nenong anjur. Makledutan klian PKK-né, klededededed, ya. Menékang batis klian PKK-né. Nenong nang nenong nang sat, nenong nang nenong kajet. Kajet tuh mémé. Begitu kajet tuh méméné berpikir méméné. Oh, Rejang Renteng misi ngelangsek kori. Menékang batis lah tinggi-tinggi. Nenong nang nenong nang sat, nenong nang nenong babuah. Langsega sekretaris. Meyegan ponyangan tuh. Makané tiang orain. Mi, iraga idup di gumi Bali dasarné tetelu, ada désa, kala, patra, désa mawa cara. Désa, kala, patra, tempat, waktu, keadaan harus kita sesuaikan. Seperti sekarang, mudah-mudahan semuanya rahayu, tidak terkena yang namanya COVID-19, kita rahayu semuanya biar bisa ngajegang budaya Bali dan untuk tetap meramai-ramai kembali. Titiang ajak nyama, nyaman titiang ada I Kribo. Musik Kribo. Wih. Pokoknya jangan hati, weh. Jangan aweh. Cicing. Ente. Ingat apa saya balik sini, Bu? Nah, di lén togogé dua nih. Oh, ada togog nih. Tiga lagi, Bang Cik. Nah, sekarang remote ini. Spesial. Mantap. Tinggal. Balung wibawa ayah-ayahan. Oke. Bertogogin sekali ini. Lain togognya. Kalau orang togog lain, ya. Isi, hoi, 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 betul dong. Dia dari sini. Masih bocor sih. Mula misi kéto ci jejeh ci. Mantap. Kéngkén? Nunas tepuk tangan buat penabuh. Ci kéngkénang? Masa nadi telun ngadungang ci sing teka ci. Maksudnya kan? Kan kéto ci. Melang ci ngaturang ayah mai. Bener. Dija guminé? Dini ya. Di Banjar Ija né. Hah? Banjar Ija ci ngigel? Di Banjar. Hah? Dini né. Dini ija? Di Jogja apa nih? Apa? Di Bedulu. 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 Désa Bedulu. Ah, di Batur. Di Batur. Kecamatan Selemadeg. Kabupaten Probolinggo. Ada iklan lewat kan? Adi cara oké, ci adi. Wih. Tapi no, Ci luar biasa. Engkén? Cang demen ajak penabuh. Adi demen ci? Ngimport uli Jakarta. Nyén? Ané magending kayak gitu tuh. Engkén tuh? Ané. Ané kén tuh? Ané gending jegog. Oh. Goblok, goblok. Ci dong ngawang ci. Adi magending kéto sing tawang bang baut tuh. Cén? Tuh. Bayu KW sih. Oh, Bayu KW. Lang ci ngamuné tuh. Tawang ci tolih ci. Maksudnya? Uli kangin kad kauh didur-didurné. Bener. Né badané mengapresiasi kesenian. Betul. Apalagi di lapangan Kapten Dita né dong ci. Adi ya? Mending tribun kan. Sekali ci bali sepak bola ci. Tapi sekarang dong ci. Jangan bingung ya. Engkén? Ya matenda kalau tamu kan. Dena artiné kéngkén raga pang luung. Engkén maksud ci? Napak pertiwi nyujuh akasa. Oh gitu. Ah. Pak jumah kan tara ya misi. Engkén? Ngono. Apa ci, ija ci jumah ci? Ya ulih mengui ci mai. Melang nah malu matur cai. Bener. Om Swastiastu. Masih ada nama saut nah. Siap nya. Ramé kalau suwung dong. Adi suwung? Mendung. Ramé né kamera dogén majujuk di depan né ci tawang ci. Melang ci, bagaimana kita beragama? Agama itu adalah pegangan bagaimana kita memegang suatu kebaikan. Yang namanya kita beragama harus menuju yang namanya kebaikan. Betul. Yén ada nak ucapan salam patutnya jawab. Benar. Ayo ngomong ci. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Suksma semeton penabuh titiang. Adi awaké, adi awaké cara ngajak penonton bayaran, adi. Belum pas loh. Hah? Adi kelas yang bilang. Nyén? Kok kenal? Ih, cicing. Ya mau nih cicing sih. Amun Buléléngé gitu ngomong. Di sini. Di Bedulu apa? Bener. Mun ija adané né. Muda cicing urang. Yén awaké uli Buléléng, awaké mau matalan munyi uli tuni cing kan ci tadi ci cara ci renas kan ci kritik. Ci macam-macam ci. Maksud ci ai? Itu ci awang-awang nah. Ampura nuwun niki nggih, Ida Betara niki tawang ci. Betara apa dinas? Ci awang Ida Betara niki nggih. Ida Betara. Rambut sedano. Wah, rambut sedano ada ci kribo. Iya, ada kepanjangannya tuh. Kri. Kribo, kri, kriting. Kriting. Bo. Bojo. Es. Ci jeneng, ci bojo, ci dot sing awang-awang, ci ngomong. Kéngkén ci jani tawang ci kéngkén jadi menghibur masyarakat. Uling duang tiban awaké bo prai. Benar. Jani tumbén né katurang ayah bareng-bareng semeton yang madan paguyuban semeton mabendésa Manik Mas. Betul. Apalagi kesarengan tuh semeton penabuh samas. Tuh, ini mula samas mula. Nah. Ini ramat warung. Warung. Wih. Awan. Wih, apa tuh? Oh. Oh, ada lewat. Oh, gitu. Oh. Nggih, nggih. Ya, warung, bentar, warung, warung, bentar. Cang berpikir, adi lucu nak ditu. Cang nak bingung. Awaké. Boleh itu nih, yuk. Sing ada yang ditu kayak nang kalahan. Adi dini kayak nang kalahan. Tapi sing ini, sing itu. Oke. Pasti rago aja. Karena gua kalah, ini makanya bener-bener dua jani aja nyamane. Kau aja mijo, mana mijo? Mijo, yuk kita nari yuk. Musik mijo.